Hawaii, USA International, Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Nalukaga ididay tangarabi manong nemi diya kamuno apa nga nakariingat. Iti kita ti abay ko talagang awan manen ti asawa. Barkada tinapatpateg kang kuha ng handa kaming agiina. Sama ta kasto nga dati ni Ruben manong nemi. Bakon ko nakitaan gagbabawiak nga nakiasawa kang kuha na. Tarapat pateg ti barkada ng empty siya, ken digiti tuwangan nakmi. Adun nga pumuspusan tinaramid ko, tapno agbalbaliw. Imapay nga ta. Sabi kulos agbalbaliw ti asawa. Daw-dawat ko pa yun, kani Apo Diyos nga sapay ko ma. Tamangaramid ti pamuspusan, tapno idyan nan ti barkada. Kaya di concentrate nan, ti amin na panahon na, iti trabaho na, kenda kami a pamilya na. Kang ganayon ko nga karakararag na ita. No apekit kami na, nga iso tinagbalin nga asawa. Nadanag iti boyfriend, manong nemi, idi, adak palayon ti college, ting karigatan na kapinagbasa ni tatang. Ngamampay, ulila ako ni Tina. At na boyfriend ko, idi, college sak, game nagsina kami kabuta. Diyak maited kid-kidawan na. Kid-kidawan na. Ti amin-amin ko. Idi adan pagtrabaho wak, may kaduwa nga boyfriend ko, the same, parehas. Nga tiga po na no apay, nagsina kami kat gabuta saan ko maited ti kinabirhen ko. No apay kat di ngamin manong, ang dadi kiti lalaki nga tilangsa na patag kadakwada kat panakagunod na ti amin-amin ti mais nga babae. Puera de los buenos ako na naman. Aging ka na maamok ni Ruben. Naawisak idi manong nemi, babaen ka dagiti ka o kobisinak, ababay, napanggamimot, padasan di night, life, kimik ako na da. Napanggamit may isang resto bar, buno video okay bar. Kat adamat grupo di kiti lalaki, manong nemi, magustuak ti pa nagkanta ni Ruben. Love song, tikinantana. Kimanta akmat manong nemi kat magustan namat siguro, naman pa sa anak mat nga lalay nga kumanta. Aging nga nagamamu kami. Nagamamu kami manong nemi kat inala natin sa number ko kat ni, mismessage naman tayo. Mabaling ka din nga kita ta, si kakinsyak lain. Mapantat sa baling nga lugar. Imanugot akmat manong. Adagayam ko't sena, kat limuga na. Nakaw, itiday tang ilulugang ko. Dagos na matang inamalan, digiti lips ko. Damo mi pailan nagamamu kini Ruben manong. Diyaga mo, ta itiday ting rabi, kat naipaay ko kayong kuwan at kinabirhen ko. Huwag manong, idin to taragiti duwang ay mununa nga boyfriend ko, kat diyak naipaay. Itakit din na ipaay ko kini Ruben kat itay laing nga nagamamu kami. Ngam gabuti patpatig ko, kani patpatig nakmet. Kat ing Karina, you're my forever. Kwan, kat kalpasan ti talo nga bulan manong nemi nagsikugak. Kat ing kasarna. Nakikabalay kami kini tatang, manong nemi ididamo, manong nasiyat pa lang ti amin. Impasngay ko ti inauna nga anak mi, hinggang impasngay ko ti may kadua nga anak mi, di kuhan, nasurutan ng tinakibarkada. Nakibarkada manin manong name ket adu nga stress, adu nga pamagbaga, nga dyan na kuman ti barkada na. Sa may sapay nga aramid na manong name ket gisgisdan na ited na kanyak nga kwarta nga sweldo na. Tamasapol na kanumet. No saan ako nagtrabaho agad talaga marigatan ako ma.
Nagasa din no, kagudwa di sweldo na ti makabulan ti ited na. Tuusaran na kanumet, pangusaran na, barkada. Barkada, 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 barkada. Napanak pa yan, nagpatulong kada kiti katugangak manong naming nga bagbagaan da kuma, ti anak da ngem. Nasaktanak layang timbagada. Awan kanun ti bibiyang da kada kami. Nagsakit. Tinaramid kon manong nami, gabat samot nga sumarteng, ti asawak, nga magibarbarkada, makamukan ti biyak mo na. Yan tangi, di mo kaya ti dumungid. Imbilang ko kasla awanin ti asawak. No dumtengen tinabi, kat pa nagtuturog, maturog kam lata. Sumangpet no sumangpet. Naging gangiti dayo ito yung rabi, manong nami nalukagak. Iti kitak ti oras, alas 5. Alas 5. Alauna. Di ko alas 2. Di ang batin makaturog. Aging gaman nung name nag-ring ti cellphone ko saan nga nakapunbo. Sinong bata? Hello? Mrs. Office mate, barkada ni Ruben na ito'y. Abay, kahit ko lang yung pakamukin ka. Napaltugan ni Ruben. Ti asawak napaltugan? Kadadan iti provincial hospital. Anyan napasamak ang kuha na. Asinot ng paltog ang kuha na. Kanya ti basol na. Tingkay nangigan, papagayam kita sa sumagbanulayang nga paset, ti pagkasaritaan ni Martina, itilawag City. May kaduwag intay pagpilian para ti panakapili ti best letter of the 4th week bulan ti Marso. Inagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babaen kini Reynaldo Ray Fiesta, dita Honolulu, Hawaii, kendi program at tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Babaen ti panang imatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kada kita kakadakela premyo. Ni manong nyo anemi dato Nemi Ruiz, iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award, paki-like, paki-share, ket ag-follow kayo kung ano saan ka pa nakapag-follow. Ket no iti YouTube channel, nga may upload dito yung video ket isot pa nakabuya yo, i-share yo, i-like yo, ken ag-subscribe kayo kung ano saan kayo pa nag-subscribe iti video channel ni paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. No manggiganyo ita, dito yung pakasalita ni Martina, napimpindas ng kayo matla ulitin nga denggan. Into no Aldao, 12:30 ang ganat alas 2, iti program ting alagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag, tan napimpintas tot panakipuro tray na atidug na di love making na, di bembang na. Adun to na kita asog ka na reng-eng, ngayon ka manggigan. No denggan yun to, iti lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag, into no Aldao. Nga ma-play dito yung pakasalitaan. Okay ba? Kaya madamang ang bibuya kanya kita. Thank you for watching. Paki-share. Nga dito ni Josephine Istango, ni Marvelin Pitsay. Apo nag-imas kan Pitsay. Marvelin Pitsay. Kaya kastawa tayo kita dumapay ng agbibuya. Gusto agbibuya kayo. Thank you. At paki-share ti program tayo. Kaya? Kaya madamang tayo ituloy yung ibasa. Dito iyababa tayo nga pakasalitaan ni Martina itilawag. Sili nga napaluan, barkada. Tete mandenggan dito naragsak nga awis dito second grand finalist daw. Adan may kadwa nga grand finalist iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kini Jimmy Borromeo itilawag City. Denggan tayo tiragsak ken awis ni Jimmy. Jakman mas bahalang teragsak ko. Tadaytoy pakasaritaan ti biyagmi. Ket iso tinangabang. Ket da kayo adomdongeg iti daytoy a programa. Awisen kayo. Dahil surat yo met dagiti napipintas a pakasaritaan yo tadaragsak ti makabang. Ayan, naragsak ti mga bak. Itangal daw Martes Kabsat ta March 24 in the Bengkablaawan no sinundag itay at tulistante ng birthday. Happy birthday ken ni anak tayo ti Kasar
ni Yolanda Domingo Jacinto di Tulubot West. Yoli, anak ko ti kasar, happy birthday kengka. Kastabat ang ni Remo Jasser, happy birthday. Sino pa nag-birthday today ito yung aldaw? Marso 24. Happy birthday kay ni Caterina Cassandra Casey Ruiz, iti Sitio Lubot West, Talingaan, Lawag City. An advance happy birthday into bigat kada Ronnie Retotal dita Kaawakan, Rosette Ruiz Salvador, iti Talingaan proper, kay ni Eljoy Cachero, iti Lubot West, Talingaan, Lawag City. Awan pa na inayon ng agbuya. As nagbuya kayo, naragsak yung kayo pa nagbuya. Kaya, hindi ka rin ituloy. Ngayon ba, sa natin lagi pinapalabas, ni pagayam tayong Martina, iti Lawag City. Riniing kong hard ni tatang manong name ganing pakaamok ti damag nga napaltugan ni Huben kadadan iti provincial hospital. Alagit talagang laing tirik naman anak. Saan kang agdardakwa? Patib ka rin, di ba kinagam mo, kaya nagkararagta kinabod Diyos, sabi ko tamay spalte asawam. Sabi ko tada ito ti pambaran ng idyan ng tibarkada. Gaboti barkada, na isag makisuna. Kung datang, tulungan dak nga kararag. Iti hospital, manong nemi madamada nga trataren, isuna iti emergency room, ket kinasaritak ti nurse. Nurse, asawa ti adat emergency room. Tinapaltugan. Mrs., kumusta ti asawak? Nasken nga maoperar, tap nga may katibala, nga simrek idi bakina. Nasken nga, sige, hindi ka saritak ti doktor, manong nemi, doktor, no kuwarta pagsasarita, naong problema, tinasken ka, operaran nyo ti asawak, sabi ko mata maispalso na. Alawan, Mrs., may sanggat asagos ti operasyon. Nabanag iti chapel manong nemi, ti daytang ospital, ket nagkararagak manong nemi. Nasabi ko sabi ko mata maispal ni Huben, nga asawak, nga ama, dagiti dua, ken talonton nga anak mi kunak, tamasikugak man. Ket sabi ko mata daytan ton ti pambaran lang agbalbalyo, nga dyan nan ti barkada. Ngawan ti sabaling ikan na ti importansya no saan nga dagami nga pamilya na. Siya nga asawa na kendi kiti talong anak mi manunay. Kalbasan daytan inak pa nagkarkararag, hindi mapanak kung manunay mi iti emergency room o iti operating room, manunay mi nagitak ti doktor, kumusta asawa? Naispahalad, Mrs. Oh Lord, thank you God, thank you God. Tinawagak ni tatang manong naming yung pakaamok na naespal ti asawak. Tinawagak di tinaganak kang kuwana kat naamuan dagayam idrabi kat imbagak kadakuana manong nga nasayatan ti kasasaan ti asawak. Inimaya ka rin ti may sa private room dito'y ko makasaritan ti asawak. Huben, agaman ti kinapod Diyos, tanispal ka. Huwag nagaman ti kinapod Diyos. Kat pakawanan na kadagiti ng kurkurang ka, Martina. Kadagiti ng kurkurang kada kayong nag-ina. Maaming risko itan. Ado digiti nagkurkurang. Nagasla na patpatagan di barkadak dem ta kayo. Ado nga oras nga daak kadakwada nga iti ta kayo. Ikan nagtukumatikong daway kumang sulnit kadagiti nagkurkurang. Dimteng digiti polis manong nemi ket inimbestigar dati asawa. Nangeg ko manong nemi. Nga napasamak iti panagpipinaltog iti uneg ti video okay bar. Ket nayaw-awan nga bala manong nemi ti timmama. Timmama ken ni Huben. Pimanaw mitlang digiti polis. No at ako matisidong nyo. Saan ko man napasamak ti kastoy. Huben, balaag ni Apo Diyos kang ganitoy.
Iso nga no ulitam tupay nga dapat patag ti barkada nga ti mapinjam. Ang mga nusan na kanton nga kan ti gondaway nga pihag. Alawan, sweetheart. Kat ulitak tagpakawan ka. Kada kayo nga giina. Kari-karikan ka. Idjakon ti barkada. Kat awan ti sa baling ang kak di atensyon. No saan nga da kayo nga giina. Kasta nga rod tinaaramid manong nemi nagpaungar pa ilaeng ti asawak iti balay ket kuno ni tatan. Ay mga loin to nagsubli ti opisina ket awisan na iti barkada na ket mapandamanen mo. Agda nga tamat pagnakman ng tatan. Gaboteng Karina nga napatpatig tayon ngem iti barkada. Idi agsublin manong nemi ti opisina, balay, opisina, balay kanahan maten nga nasapsapa nga agaw-awid. Iti Sabado ken Domingo, aglakwat sa kami met nga sang kapamilya, nang runa di may pasngayan manon nemi ti may katlo nga anak mi, ket nagpalay kita kon. Ket nagtultuloy nga kastoy tararamidan ti asawak manong sigurado, nga awanen ti sa pulat pahay ken hapot Dios. Kabutan naragsak kami, natalinaay ti panaganas ti pamilya mi. Ket nagananama ti naranya nga masakbayan dagiti talungan anak mi agsibud ta. Duwa ka mga trabaho iti asawak. Ket sapay ko ma, nga awang ko man ti dumdumte nga problema. Sapay ko ma. Dito nga rin ti pagkasalitak, manong nemi ket thank you, italaing mo nga nang ibasa ket sapay ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag. Ito yung dagyamang nga pagaya mo, Martina, itilawag City. Martina, thank you. Kenta kayong agbuybuyag ng dingeg into no aldaw 12:30 aging gat alas 2 inta DCJC Action Radio at programa tinga lagit tripalabas ingkay tumit balbaliwan nga degen ken buya ay nagsipud ta napimpitas to ti panakipurtray na adun to dagiti asog kanarengeng Norelin Perdido Tamalay, thank you for watching. Ni Erlinda Pantirosete, Stamatan ken ni Marvelin Pichay, ken ni Josephine Stango, ken dumapay nga nagbuya. Salamat po kada kayo. Kahit inton madamdama, Dear Manong Naming nga programa, iti Dear Manong Naming nga page, kikita ito para iti Dear Manong Naming nga programa, para iti sa balin tumanin nga pakasalitaan nga basa. Thank you, kita imang suportari page ni Paring Regas, kada Rizal Kahimat Senior, iti Eva Beach, Hawaii, ni Floring de la Cruz iti Eva Beach, Hawaii, ni Estrella Haduka iti Eva Beach, Hawaii, aduda, ni Nesita Tugib iti Waipahu, Hawaii, Carlos Akupan iti Hawaii, ni Amante Palting, Bayaw Palting, te father ni Kapitan Michael Palting iti Hawaii, Renato Pungtilan iti Waipahu, Hawaii, puro Hawaii, Remedios Aguilar iti Washington State, USA, Carmen Ernest Jo iti Canada, ken ni Ruel Cadawas iti California, ken ni compadre tayo, kayem tayo ni Aurelio Fiesta Jr. dita Hawaii. Okay, ulit akita tayo tumadamdama iti Dear Manong Nemi. Thank you for watching.